Аконференциа алагаанӡа аҵараиурҭа афоие аҿы еиҿкаан ацәыргақәҵа маҷ. Уаҟа ицәырган асахьаҭыхҩы Сергеи Михаил-иԥа Габелиа иусумҭақәа зежә. Акыр шықәса аҟазара зџьабаа адызҵахьаз иаԥҵамҭақәа рҟны иаарԥшуп аԥсабара еиԥш ауаа рпортретқәагьы. Иазгәаҭатәуп асахьаҭыхҩы иԥсы ҭанаҵы знык иадамхаргьы, хаҭалатәи ацәыргақәҵа шеиҿимкаацыз. Иара иҳәалон, макьана иахәҭоу аҩаӡара аҟынӡа сымнеиӡац ҳәа. Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет аҿы иаарту аҟазарақәа рыҟәша абри аинициативала иҳаӡбеит, иара и-80 шықәса ахыҵра инақәыршәаны абас еиԥш иҟоу аус еиҿкаатәы амҩаԥгара. Ҳара иаҳуалуп ҳәа иҳаԥхьаӡоит Сергеи Габелиа и-80 шықәса ахыҵра абра иазгәаҳҭарц. Уи еиҳарак изызку, еиҵагылоу абиԥара ҿыцқәа аҿар рааӡароуп. Сергеи Михаил-иԥа Аԥсны асахьаҭыхыҩцәа реидгыла дахагылан 20 шықәса инареиҳаны. Қарҭтәи аҳәынҭқарратә асахьаҭыхратә академиа аҿыханҵа аҟәша далгахьан. Аҟәатәи асахьаҭыхратә ҵараиурҭа зны рҵаҩыс, анаҩс еиҳабыс аус иухьан. Имаҷуп Сергеи иеиԥш иҟаз ауаа иахьа. Имаҷуп, избанзар, зымҽхак ҭбаау, абаҩхатәра злаз ауаҩы ҟәымшәышә, ауаҩы цқьа, аԥсуара ныҟәызгаҵәҟьоз иакәын Сергеи. 91 шықәсазы аҳәынҭқарратә университет аҟны аҟазара ахырхарҭала иаартыз аҟәшаҿы рҵаҩык иаҳасабала иԥсҭазаара аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рҟынӡа аус иуан. Сергеи Габелиа иусумҭақәа ҵәахуп Аԥсны еиԥш Урыстәылеи, Шьантәылеи, Чечентәыла, Финлиандиа, Ҭырқәтәыла уҳәа аҳәынҭқаррақәа рҿы. Сара саӡәыкны иҩызцәа гәакьақәа иреиуоу соуп. Ара уажәраанӡа Алеко Алексеи-иԥа иҳәон, изакә ҵарауаа дуӡӡақәоузеи абри ақыҭа ҳмилаҭ ирнаҭаз. Сергеи сареи даара акыр 10 шықәса аиҩызара акәӡам, аиашьара ҳабжьан, ҳабацәагьы умакала бзиа еибабон. Ҭхьынеи Гәыԥи аҳәаа аҟынҵәҟьа дынхон иара. Дара рынхарҭагьы убриаҟара иԥшӡоуп. Абарҭ рӡыхь, убра ииасуаз зегь Габелиаа рӡыхь ахьӡуп, иахьа уажәраанӡагьы аӡышра зҭаху кәапеик ажәны, аӡы ажәны абас дцон. Аԥсны зҽаԥсазтәыз асахьаҭыхҩы Сергеи Габелиа диит, дагьааӡеит Гәыԥ ақыҭа. Уантәи изаатуаз аԥшӡарақәа роуп иқьаад ахь иеигозгьы, аха зегь реиҳа иусумҭақәа азикхьан амҳаџьырра атема. Иахьа иҩызцәа, иколлегацәа излазгәарҭоз ала, аҭоурых иадҳәалоу аҭыхымҭақәа ракәын иаҳа асахьаҭыхыҩ изааигәаз. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра.